لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال. Pakai speaker luar. Dengar luar. Tengok luar dengar. وبعد قال. Kemudian dijadikannya kesusahan pada orang itu untuk mencari rezeki, dan diperintahkan kepada orang itu melalui ilham supaya mengemis. Perintah demikian ini ialah sebenarnya perintah rahsia yang diketahui dan disedari oleh orang yang berkenaan itu sahaja. Allah jadikan kerja mengemis itu sebagai ibadat baginya, dan berdosa jika ia tidak melakukannya, agar dengan itu kebanggaannya hilang dan egonya hancur lebur. Ini ialah latihan kerohanian. Mengemis cara itu ialah suruhan Allah dan bukan secara syirik. Kemudian Allah lepaskan orang itu dari keadaan tersebut dan memerintahnya supaya meminjam, dan ini tidak boleh dibantah lagi, sebagaimana ia mengemis dahulu juga. Setelah itu Allah tukar pula keadaan orang itu dan memutuskan perhubungannya dengan manusia, dan menjadikan orang itu hanya bergantung kepada Allah sahaja untuk nafkah hidupnya. Apa sahaja yang dikehendakinya, pinta sahaja kepada Allah, dan Allah akan perkenankan. Dan jika ia tidak meminta, Allah tidak memberi apa-apa kepadanya. Kemudian itu Allah tukar pula keadaannya, iaitu daripada meminta secara lisan kepada meminta dalam hati sahaja. Oleh itu orang itu pun meminta melalui hatinya kepada Allah. Apa sahaja dipinta akan diberi Allah. Jika ia meminta dengan lisan, Allah tidak memberinya. Ataupun jika ia meminta kepada manusia, maka ia tidak dapat apa-apa dari manusia itu. Kemudian keadaan ini ditukar lagi. Allah hilangkan dia daripada diri orang itu sendiri, dan dia tidak meminta lagi secara rahsia ataupun secara terbuka. Maka dia pun diberi Allah ganjaran dengan apa sahaja yang membetulkan dirinya dan menukar keadaan dirinya daripada perkara-perkara yang demikian. Diminum, dipakai, dan apa sahaja keperluan hidup tanpa berusaha atau terlintas di fikirannya. Allah akan menolongnya. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawallas salihin. Sesungguhnya pelindungku ialah Allah yang telah menurunkan Alkitab, yakni Al-Quran, dan dia melindungi orang-orang yang saleh. Okey, kita sambung lagi pengajian kita, syarahan yang ke-46. Kita berbincang sudah kemarin ya, berkaitan dengan berkaitan dengan hal kerohanian. Pada dasarnya hal kerohanian, nah, dalam arti kata yang lain, bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala mengajar kita ataupun membantu kita dalam membetulkan hubungan dengannya melalui perubahan-perubahan pada hal kerohanian kita. Nah, itu kita belajar kemarin. Ingatkah? Fahamkah? Nah, kita baca juga tadi terkait dengan bentuk-bentuk ataupun perubahan-perubahan yang Allah Subhanahu wa ta'ala
lakukan kepada hamba-hamba pilihannya. Itu. Kan? Dan hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala ini akan menjadi apa? Akan menjadi model, boleh juga itu sebut model kan? Akan menjadi model untuk menyempurnakan tujuan Allah. Kemarin kita bincang tentang tujuan Allah. Nah, Allah Subhanahu wa taala akan memilih orang-orang yang beriman. Nah, yang memilih itu kita bilang terpilih. Nah, yang terpilih itu akan menjadi model menggantikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam menyempurnakan hubungan orang lain ya, selain dirinya sendiri orang lain dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham ke itu? Nah, mungkin kita menjadi modelnya. Hah? Bukan model-model yang apa? Modeling itu bukan. Model artinya dalam bahasa Arab bilang uswah. Nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merupakan uswatun hasanah. Contoh teladan, uswah. Kan? Itu dibilang Allah SWT dalam Al-Quran. Maka kita wajib mengambil baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebagai model sampai hari kiamat. Nah, kalau kita hidup sampai hari kiamat, nah kita perlu mengambil Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai model. Tidak boleh ambil orang lain, siapa-siapapun. Nah, satu sisi. Nah, sisi lain yang boleh menjadi model kepada kita adalah para sahabat. Gitu kan? Nah, para sahabat sudah wafat tiada sudah. Nah, tinggal lagi para tabi'in juga sudah wafat, tinggal tabi'in. Tabi'in sudah berlalu masanya. Nah, tinggal lagi kepada kita ulama salafus saleh, ya kan? Turun sampai terakhir kita tinggal ulama saja. Nah, ulama itu menjadi model ya untuk kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala akan memilih di kalangan hamba-hambanya yang model-model itu. Jelaskah? Nah, tadi kita bilang ulama. Nah, pada dasarnya kalau kita faham bukan saja ulama. Siapa saja yang mukmin akan dipilih oleh Allah SWT, dan orang yang terpilih itu nantinya akan menjadi model untuk orang lain kembali berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, secara umumnya suami menjadi model kepada istri, istri menjadi model kepada anak-anak, gitu kan? Dan setiap diri kita menjadi model kepada orang lain untuk orang lain kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu. Jadi untuk sampai kepada keadaan itu, ya, keadaan menjadi model ini sama ada kita mau atau tidak mau, hal itu tetap berlaku kan? Kenapa? Karena dasarnya kita belajar sudah. Kita menggantikan Nabi kita, baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, itu kan? Niyabatan 'anin nubuwwah, an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Kita menggantikan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara an hirasatid dunya, dengan cara menyebarkan kebaikan kepada dunia. Nah, dunia itu persekitaran kita. An hirasatid din, dengan cara menguruskan agama, mentadbir agama, menyebarkan agama. Dan wasiyasatid dunya bih, dengan siasah dunia di dalamnya. Nah, siasah itu banyak tafsirannya, ya kan? Daripada sebesar-besar tafsiran sampai kepada sekecil-kecil tafsiran. Nah, sekecil-kecil tafsiran adalah bijaksana kita dalam mengajak orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bilang siasah, ya kan? Bijaksana kita. Nah, kalau siasah itu istilah sekarang ini bilang politik. Nah, politik ada dalam semua hal. Bikin salah,
apa politik kita perlu untuk supaya kita tidak dimarahi misalnya, ya kan? Bikin tidak betul, nah apa politik yang perlu ada untuk kita terlepas daripada peraturan, terlepas daripada hukum dan sebagainya. Ini semua kita bilang politik. Dan begitu juga dalam komunikasi mengajak manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana ada politiknya, di sana ada kebijaksanaannya. Dan semua itu kita perlu warisi daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, atau daripada sahabat yang mewarisi baginda Nabi, atau daripada tabi'in yang mewarisi sahabat, atau daripada tabi'in yang mewarisi tabi'in, atau daripada salafus salih yang mewarisi tabi'in, atau daripada ulama yang mewarisi salafus salih. Jelas kan? Nah, kita perlu warisi dari mereka. Kita tidak boleh ambil kaki nombor ekor sebagai model. Kita tidak boleh ambil kaki minum tuhau sebagai model. Kan? Kita tidak boleh ambil artis sebagai model, melainkan dia bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala misalnya. Dan kita tidak boleh mengambil siapapun sebagai model, melainkan jalur yang kita sebutkan tadi. Jelas kan? Dan jalur yang kita sebutkan tadi terkait rapat dengan ilmu. Terkait rapat kan dengan ilmu. Nah, kenapa terkait rapat dengan ilmu? Nah, kalau ilmu itu sendiri pun dalam syaratnya perlu musalsal, berhubung. Nah, demikian juga dalam konteks mengambil model itu tadi perlu dilihat musalsalahnya. Jelaskah? Nah, itu. Okey. Jadi seperti mana boleh dibilang tadi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memilih kita untuk menjadi model di mana dengan asbab kita orang mendapat kebaikan. Nah, itu yang menjadi pegangan dalam dalam dakwah Islam. Menjadi pegangan dalam dakwah Islam. Menjadi prinsip di dalam dakwah Islam. Man dalla 'alal khairi kafa'ilihi. Nah, itu hadis Nabi SAW. Siapa yang menunjukkan kebaikan, maka dia akan mendapat seperti dia yang melakukan kebaikan. Nah, jadi bertitik tolak daripada hadis tersebut. Nah, para ulama mengatakan inilah prinsip dakwah. Dan nanti kita keluar, kita belajar, kita keluar, nah kita akan menyampaikan dakwah. Dakwah itu ada berbagai-bagai bentuk, tapi terbesar daripada dakwah itu adalah pendidikan. Ya kan? Dakwah ada berbagai-bagai bentuk. Panggil orang datang masjid pun dakwah. Ya kan? Keluar 3 hari, 4 hari, 10 hari, 4 bulan. Seperti mana yang diamalkan oleh sahabat-sahabat di dalam jamaah tabligh, itu juga keluar dakwah. Ya kan? Jadi ada berbagai-bagai bentuknya. Tetapi yang terbesar, yang boleh bilang kamu orang ya, yang terbesar daripada dakwah itu adalah pendidikan. Dalam istilah Arab bilang tarbiyah. Nah, itu paling besar, Pak. Mengajar orang lain. Menyampaikan pengetahuan kepada orang lain. Nah, pengetahuan itu kamu orang belajar sudah dasar, dan pengetahuan itu ada berapa ya? Yang kita bahagikan kepada 3 gitu kan? Pengetahuan itu adalah ilmu. Ilmu itu kita bahagikan kepada 3. Pertama, ilmu sumber. Yang kedua, ilmu dasar. Dan yang ketiga, ilmu alat. Nah, itu yang ketiga itu pilihan kita saja. Faham kah? Nah, jadi dakwah perlu begitu, menepati bagaimana baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga berdakwah. Nah, yang penting kita faham dari sisi yang sedang kita bincangkan, orang lain mendapat petunjuk, orang lain mendapat hidayah, orang lain mendapat kebaikan daripada asbabnya kita. Nah, itu dakwah. Jelas, Zul? Baik. Nah, kita bercakap tentang apa tadi? Kita bercakap tentang orang-orang terpilih. Nah, mudah-mudahan kita. Cuma kita perlu belajar sekarang melalui syarahan yang ke-46 ini. Bentuk, cara ataupun proses Allah Subhanahu wa taala memilih kita. Nah, itu yang kita sedang belajar.
Sehingga kita berjumpa dengan perkataan Allah Subhanahu Wa Taala memberinya kesulitan, kepayahan. Selepas kesulitan, kepayahan, Allah tolongnya dengan begini, dengan begini, dengan begini. Kemudian senang dia, kemudian sulit semula. Nah, ini semua bentuk-bentuk yang perlu kita fahami. Kenapa? Nah, kalau kita melaluinya nanti, Walid bilang melaluinya ya, karena Walid adalah orang yang melaluinya. Walaupun tidak ada kelayakan kepada Walid untuk menjadi pilihan Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang kita bincangkan, kita sebutkan. Tetapi ya, dengan penuh rendah diri, sekurang-kurangnya kita melakukan kebaikan-kebaikan. Nah, kebaikan itu termasuk di dalam pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, nanti akan berlaku. Akan berlaku kepada kamu orang semua. Jika niat betul, tujuannya betul, niatnya betul, seperti mana kamu orang datang sini mau belajar, pulang mau menyebarkan ilmu dan sebagainya. Nah, jika niat itu betul, nah perkara yang sama akan berlaku kepada kamu orang. Jelas kan? Sehingga sampai kepada poin kita terpilih. Jelas? Nah, di situ bukan urusan Walid, urusan Allah sudah. Sama saja urusan Allah. Urusan Walid mengajar kamu orang. Nah, urusan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kamu orang ilmu. Dan kemudian memilih kamu orang dan memberikan kamu orang kekuatan untuk menyebarkan ilmu. Nah, itu urusan Allah. Paham enggak? Nampakkah di situ? Nah, sama saja kalau Walid di sini pun urusan Walid bilang urusan Walid, tapi pada hakikatnya urusan Allah. Nah, Allah mau kamu orang dapat ilmu, mungkin kita katakan begitu. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala memberi kesihatan kepada Walid, boleh mengajar kamu orang saja. Nah, kalau Allah kasih Walid tidak sihat, tidur saja sampai tidak bangun. Mungkin begitu kan? Nah, paham enggak? Nah, jadi tetap terkait urusan kita, urusan Allah. Urusan kita, urusan Allah. Kita menjalankan urusan kita. Cuma kita belajar sekarang, kita dengar sekarang, kita belajar sekarang untuk mengetahui bagaimana menurut pendapat ulama yang kita bilang model tadi, Allah Subhanahu Wa Taala mengatur kita. Nah, kita belajar itu. Supaya apabila kita bertembung nanti dengan keadaan itu, nah kita tidak salah. Kan? Kita berdepan dengan ujian, misalnya Mizi mengajar sudah Al-Quran, mengajar sudah dia Tauhid, Fiqh, Tasawuf misalnya. Jadi guru sudah dia mengajar, ada anak muridnya. Nah, tiba-tiba datang kesulitan. Nah, dia tidak tahu macam mana mau melalui kesulitan itu, lari dia. Kemana? Ke Sulu. Misalnya, dia meninggalkan, contoh ya, meninggalkan majlis Allah yang dia sedang berada. Paham tak? Nah, mungkin begitu, Pak. Mungkin begitu. Karena Walid juga pernah menjadi begitu. Nah, Walid cerita dengan kamu. Walid pernah mengajar, Pak. Mengajar. Tiba-tiba berhenti sekejap, cuti, Pak. Ada projek di Kuala Lumpur. Nah, sangkut projek di Kuala Lumpur. Mengajar pun tidak, sudah. Nah. Walid cerita kamu orang. Tinggal, Pak, mengajar. Duduk Kuala Lumpur. Satu syarikat, bah, dia jadikan Walid sebagai, mula-mula dia fikir mau jadikan Walid ini sebagai apa ya, bukan engineer, bah, bukan ku belajar engineer, jaga projek. Kau tahu kah jaga projek? Mau bilang apa? Manager kah? Project manager, bah. Jaga projek saja. Tugas Walid hari ini pergi ke site projek, tengok cukup kah orang yang bekerja itu datang semua kah? Nah, tulis, cek, pulang. Itu saja tugas Walid. Bawa duit, bayar gaji orang. Nah, gaji orang mau pinjam hari ini itu, bawa duit ya. Pernah boleh bawa duit dalam beg 1 juta. Satu orang saja. Kan? Itu tugas Walid. Nah, Walid duduk di kondo. Semua dibayar. Gaji Walid pun 12.000 ke 13.000 kan masa itu. Duit gaji yang hari-hari duit masuk poket hari-hari. Tokinya adalah seorang datin. Perlahan-lahan dia mengurat Walid, bah. Aduh. Itu ceritanya. Dengan Walid pun bukan mau cerita tentang mengurat. Nah, itu tidak penting pada Walid.
Yang Walid mau cerita pada kamu orang, lalainya Walid ketika itu. Keluar dari majlis Allah. Kemarin kita bercakap tentang majlis Allah kan? Majlis ilmu, majlis zikrullah dan sebagainya. Nah, kita istilahkan majlis Allah. Nah, keluar dari majlis Allah beberapa bulan, lalai semuanya. Salat lalai, itu lalai, semua lalai. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menyedarkan Walid melalui satu orang saja. Datang cari Walid, bawa ijazah daripada guru. Nah, Walid ada ijazah daripada guru Walid yang pertama di Pondok Lanai sana. Yang Walid tidak ambil. Dan Walid pun tidak tahu bahawa Walid adalah orang yang layak menerima ijazah ammah itu. Walid tidak tahu. Walid fikir Walid cap ayam saja. Macam mana mau dapat ijazah daripada guru? Nah, rupanya guru menulis ijazah secara diam-diam, serah kepada satu orang. Nah, orang itu menyimpan amanah. Sehingga guru meninggal. Nah, dia cari Walid, mau menyerahkan. Dia cari Walid di sana, dia datang, jumpa tempat di sana, dia datang. Nah, dia serahkan. Walid tengok-tengok ijazah itu, Walid terkejut. Rebah di situ, menangis di situ. Baru sedar yang Walid sebenarnya terlalai sudah. Hanyut sudah. Walid berhenti kerja terus. Berjumpa dengan orang itu, petang. Nah, terus malamnya Walid buat keputusan, besok pagi Walid balik. Gaji terakhir tidak ambil. Ini cerita ringkas untuk gemurang. Jadi, mau cerita apa? Mau cerita bahawa itu akan dilalui oleh semua orang. Nah, Walid melaluinya. Dan nanti kamu orang pun akan melaluinya. Walid bilang sudah tadi, jika niat kamu orang betul, jalannya betul, nah kamu orang akan melalui keadaan-keadaan yang kita sedang bincang ini. Akan melaluinya. Sehingga kita menjadi insan terpilih pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaskah? Nah, nanti kalau jadi insan terpilih itu macam mana? Macam itu juga. Dirinya macam itu juga. Cuma keadaannya berubah. Kalau dulu dia mungkin terpikir mau itu, mau ini. Sekarang dia tidak pikir lagi. Dia mau pikir macam mana mau menyampaikan agama ini kepada orang lain. Paham tak? Macam mana mau memperbaiki orang lain. Macam mana supaya orang lain mendapat manfaat daripada ilmu yang dia ada. Macam mana mau menghubungkan manusia orang lain dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu yang dia pikirkan. Dan itulah yang Walid pikirkan sekarang. Paham tak? Nah, Walid tidak ada lagi mau ke sana, kah ke sini, kah ke situ, kah apakah, tidak ada. Kecuali mau memancing saja sikit hari lagi. Nah, itu boleh bahkan. Kamu orang jangan ikat Walid, tambat Walid sampai memancing pun kamu orang tidak kasih. Boleh kan? Nah, Walid boring-boring, nah, bawa bot letak atas kereta tu pergi mancing di sana. Sungai itu saja, bukan ke laut. Okey. Jadi paham ya? Jadi yang kita sedang belajar ini apa? Yang kita sedang belajar ini bagaimana cara, menurut ukuran ulama ya, bagaimana cara Allah akan lakukan sehingga kita mencapai posisi terpilih itu. Nah, itu yang kita sedang cakap. Dan kita jumpa kemarin bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengujinya dengan berbagai-bagai kesulitan dan kesusahan. Itu kita jumpa kemarin. Kemudian kita belajar juga, kita belajar sudah dasarnya macam mana Allah jadikan dia miskin setelah kaya. Mungkin begitu, bahkan sampai orang itu hampir mengemis untuk mencari rezeki. Nah, kesusahan, kesulitannya sampai-sampai dia mau mengemis sudah. Kemudian ditolongnya, kemudian Allah menolongnya dari menjadi pengemis. Dengan? Jadi tidak jadi pengemis, Pak. Dan orang itu pun hampir-hampir hendak meminjam dari orang lain. Nah, ketika Allah menolongnya daripada, menyelamatkan dia daripada menjadi pengemis, nah ada hal baru, mungkin dia mau pinjam daripada orang lain. Kan? Jadi Allah SWT selamatkan. Kemudian Allah selamatkan dia dari meminjam. Nah, Allah selamatkan dia dari meminjam dengan cara Allah memberikan dia pekerjaan. Nah, Allah merezekikan dia mendapat kerja dan sebagainya. Mungkin begitu, kan? Sehingga bekerjalah dia mencari nafkah hidup seperti yang telah dilakukan oleh nabi-nabi, rasul-rasul kita alaihimus salatu wassalam. Jelaskah? Nah, itu bentuk dasar yang telah kita sebutkan. Nah, tidak lari daripada poin Allah akan beri kesulitan dulu, kepayahan dulu. Jelaskah?
Daripada Allah memberikan kesulitan dan kepayahan itu, kau mau lari tinggal majlis Allah atau tidak? Dari situ. Faham tak? Nah, kesulitan yang akan kau lalui mungkin ini contoh saja ya, ini contoh saja. Mungkin dalam bentuk yang lain. Mungkin sampai menyebabkan kau susah payah. Kan? Mau cari duit pun susah, akhirnya kau nampak orang ini, orang itu, kau mau pinjam saja. Kau mau minta-minta dari orang saja, misalnya. Hampir-hampir saja kau minta, nah Allah selamatkanmu dengan cara dia mendatangkan asbab kepada rezeki, yaitu kerja misalnya. Kan? Nah, bentuk-bentuknya begitu. Pun begitu, mudah-mudahan kita dalam keadaan selamat. Kan? Kita tidak syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kenapa? Nah, kerana kita ada ilmu di sana. Jelas kah? Okay. Nah, sekarang kita detailkan bentuk-bentuknya. Kemudian kata musannif, kemudian dijadikannya kesusahan pada orang itu untuk mencari rezeki. Nah, Allah kasih dia pekerjaan, Allah kasih rezeki, Allah kasih asbab kepada rezeki, sebab kepada rezeki ya, yaitu pekerjaan. Nah, ketika dia menghadapi pekerjaan itu, kemudian dijadikannya kesusahan pada orang itu untuk mencari rezeki. Nah, jadi kepayahan juga, jadi kesulitan juga. Nah, itu bentuk, itu cara Allah Subhanahu wa taala berikan. Dan hal ini tidak ternafi. Tidak ternafi. Nah, ramai saja ustaz yang jadi ustaz mengajar-mengajar orang tiba-tiba hilang. Ya kan? Nah, rupa-rupanya buat projek itu, buat projek ini dan sebagainya. Ya? Ramai sudah. Nah, akhirnya dia tidak mengajar orang. Ada apa? Walid boleh tunjuk tapi tak aib lah kalau Walid tunjuk, kan? Tapi Walid bilang ramai saja. Nak meninggalkan tanggungjawab mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kita semua sedar bah, tanggungjawab kita apa? Niyabatan 'anin nubuwah, itu tanggungjawab kita menggantikan urusan nabi kita. Nah, itu tanggungjawab kita yang perlu kita sedari. Nah, itu pegangan kita. Jadi kita tidak boleh lari daripada hal itu. Jelas ke Jul? Hanya kita kadang-kadang orang bilang apa ya, berdalih-dalih begitu kan. Hanya kita berdalih-dalih. Oh, tidak apa, nanti ku ada duit baru ku dakwah misalnya. Oh, tidak apa, aku kaya nanti baru ku dakwah misalnya. Nah, dia berdalih-dalih begitu. Padahal dakwah itu tidak menuntut kita kaya, kan, miskin ke apa. Itu tanggung jawab kita. Mengajak manusia kepada kebaikan itu adalah tanggung jawab kita. Ya kan? Kau tidak perlu tunggu kaya bangkil. Ya kan? Nah, contoh saja. Jadi manusia bila dia berdalih-dalih begitulah yang akhirnya dia meninggalkan majlis Allah yang kita bilang tadi. Dia meninggalkan majlis Allah, dia meninggalkan tanggungjawab niyabatan 'anin nubuwah. Faham tak? Okey, balik kita kepada hal ini. Kemudian dijadikan kesusahan pada orang itu untuk mencari rezeki. Jadi payah bah, walaupun bekerja sudah ada. Apa kita bilang tadi ya, Allah menjadikan asbab untuk rezeki itu dengan pekerjaan. Nah, dapat sudah dia pekerjaan, tetapi tetap menjadi payah. Nah, hal ini Walid pun lalui juga. Payah bah. Kadang-kadang dapatnya banyak, tapi tidak tahu ke mana. Macam Walid cerita dengan kamu orang, gajinya 12,000 sebulan. Bersih. Yang poket-poket itu, yang makan, yang itu, yang ini semua, kereta lagi semua, nah itu lain. Tapi 12,000 sebulan tidak tahu ke mana perginya. Dalam arti kata yang lain, yang kita rasa rezeki itu sebenarnya bukan rezeki kepada kita. Nah itu. Kan hanyut saja. Dan diperintahkan kepada orang itu melalui ilham supaya mengemis. Nah, dalam kesulitan kepayahan yang dia lalui kemudian itu, akan ada perintah ilham. Perintah melalui ilham. Bukan perintah ilham ya. Diperintahkan artinya perintah ruhaniyah. Kita belajar sudah. Perintah ruhaniyah. Kepada orang itu melalui ilham, yang datang perintah itu melalui ilham supaya mengemis. Nah, ada perintah itu. Nah, Walid pernah melaluinya. Nah, Walid bilang Walid saja, tidak perlu bilang orang lain. Melaluinya. Nah, Walid keluar berhenti saja daripada kerja itu, nah susah. Jika tidak, bulan-bulan 12,000 kan. Nah, berhenti,
Tinggalkan kerja itu, pulang ke sini, kereta pun tiada, motor pun tiada. Nah, ingat lagi, pinjam motor ayah saja. Marah ayahku. Kau pergi kerja begitu, begini, aku pinjam motor aku. Kau mau pergi kedai beli tembakau pun tiada motor, bilang. Susah. Nah, itu boleh dilalui. Tapi tidak sampai mengemis ya. Cuma kalau mengemis itu istilahnya agak apa kita bilang di situ, agak ekstrim ya. Nah, kalau kita tukar mengemis itu dengan meminta-minta, nah itu lebih ringan. Benar kan? Mengemis kita tukar dengan, bukan kita tukar di sini ya, kita aikan dengan meminta-minta. Nah, Walid berada di posisi itu sudah. Meminta-minta saja. Mau pergi ke sini, mau pinjam kereta orang ini, pinta orang itu. Nah, keadaan itu Walid lalui. Ada urusan di sini, nah minta pinjam kereta orang ini, minta pinjam motor orang ini. Nah, itu semua Walid lalui. Ingat Walid tahun 1996, 1997. Nah, itu saat getir. Nah, 1995. 1997 Allah Subhanahu wa taala memberi ruang sekali lagi kepada Walid untuk mengajar orang. Nah, di situ baru bermula hidup baru. Tahu tak? 1997 pulang ke sini sudah. Allah ya Allah. Jadi meminta-minta, mengemis ekstrim bahasanya. Jadi kita mengemis meminta-minta. Nah, itu lebih mudah difahami. Jadi kita mengharap, bila meminta-minta berarti kita mengharap saja orang itu, mengharap saja orang ini, mengharap saja orang itu. Nah, itu yang terjadi, Pak. Jadi bagaimana Walid lalui? Nah, lalui seperti disebut di dalam kitab ini. Nah, Allah meniupkan ilham semula kepada kita. Nah, kau mengajar saja. Tugasmu adalah mengajar. Tanggung jawabmu adalah mengajar. Nah, baru Walid mengajar. Faham tak? Nah, itu. Jadi Walid sharekan maklumat ini supaya kamu orang nanti nampak bagaimana bentuk Allah Subhanahu wa taala akan lakukan jika kita benar niatnya. Seperti mana Walid sebutkan tadi. Okey? Macam mana? Kalau kita ada ilmu pengetahuan, kita sedar. Ilmu pengetahuan itulah yang memberi kita sedar diri yang kita disebut tu. Ada kan? Dia membawa kita kepada sedar diri. Bahkan kita bincang dah, kalau hati kita masih bersih ketika itu, kita akan memahami komunikasi ilham itu. Kita akan memahami. Dan saya macam saya sebutkan cerita saya tadi, kisah saya tadi, saya mengalami komunikasi ilham itu. Seperti terdengar-dengar suara, kau kena mengajar, seolah-olahnya macam itu. Terdengar-dengar suara, kau telah bersalah, meninggalkan tanggungjawab dan sebagainya. Benda-benda tu. Disitulah mula mengajar balik. Begitu. Nah, jika tidak, aku fikir saja mana aku mau pergi, Pak. Mau buat apa? Mau jadi kaya kan? Maha suci Allah Subhanahu wa taala, Maha pengasih, Maha penyayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid jadi orang mengajar juga terus sampai sekarang. Nah, sekarang berada di depan kamu orang. Walaupun tidak handsome, tapi masih handsome. Kau jangan cemburu, Jul. Kau ni cemburu saja. Jadi Walid share dengan kamu orang, nampak kah? Nah, Walid melaluinya. Dan Walid berani mengatakan, kerana Syekh Walid mengajar, dia pun berani mengatakan. Dan Walid berani mengatakan, jika benar kamu orang niat untuk menyampaikan ilmu Allah dengan prinsip dakwah yang kita sebutkan tadi, nah kamu orang akan melalui hal yang sama. Tinggal lagi kita ada ilmu di sini kan, kita dapat ilmu pengetahuan, nah kita tahu bagaimana mau handle diri kita. Nah, itu yang penting. Nah, yang tidak tahu lari dia. Buat kerja, pergi buat kerja, projek begitu, projek begini, nah dapat projek hanyut terus dia. Nah, kan? Bukan salah projek, bukan salah kerja. Nah, salahnya kerana tidak mempunyai jati diri. Kenapa tidak mempunyai jati diri? Nah, kerana dia tidak ada ilmu tentang diri. Dia tidak ada ilmu tentang diri, dan dia tidak ada ilmu tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala menguji setiap diri. Nah, dia tidak ada ilmu tentang itu. Faham tak?
Sebab itu berapa ramai yang mengaji pondok dia, keluar-keluar jadi driver van. Driver van kilang. Mula-mula kenal dengan seorang perempuan. Lepas itu driver van kilang kan banyak perempuan, jadi semua dia kenal, kan? Lepas itu rusak. Nah, kawan Walid banyak yang jadi begitu. Maaf cakap ya, boleh cerita dengan kamu orang. Ramai yang jadi begitu. Dan kesudahannya hancur. Tidak ada lagi nilai-nilai ilmu yang belajar di pondok itu hilang semuanya, hancur semuanya. Ramai. Walid syukur pada Allah SWT. Walid bukan bagus, bukan terbagus, tetapi tersedar di sana. Kan? Tersedar ketika berada di dalam berada di dalam kemewahan, bilang kemewahan. Ada itu, ada ini, mau apa pun ada. Nah, balik seminggu sekali balik, seminggu balik. Jadi tersedar bahawa aku ni hanyut sudah. Nah, tinggal terus. Nah, begitu. Faham tak? Jadi sebab itu kita belajar tentang ini, nantinya kamu orang akan hadapi. Cuma bentuknya mungkin berbeza. Nah itu. Kan? Faham tak, Fas? Kau mau jadi ustazah, mau mengajar orang, mau dakwah. Bashir Ahmad itu suruh kau jadi model. Gimana? Nah, kau akan hadapi itu. Satu kepayahan kan? Kau mau membetulkan dia, kau mau mengajak dia, kau mau memahamkan dia. Kan itu satu kepayahan. Nah, tinggal lagi bagaimana kau. Nah, ini ilmunya. Yang sedang kita tempuh, yang sedang kita dengar, yang sedang kita belajar. Faham tak? Okey. Jadi katanya, yang penting kita berada di dalam pertolongan Allah. Nah, itu yang penting. Kan? Oleh kerana kita berada di dalam majlis Allah. Nah, yang tidak faham majlis Allah itu sila rujuk ya. Kerana kami kemarin bincang tentang majlis Allah. Okey. Kerana kita berada di dalam majlis Allah. Nah, di sana kita dekat dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hampir saja kita meminta-minta pada orang. Nah, Allah memberi pertolongan dengan menghadirkan, memberikan kita asbab, yaitu pekerjaan. Nah, dalam kesulitan, kepayahan melalui pekerjaan itu, begitu begini. Nah, pasti ada kesulitan kepayahannya. Walid pun selalu datang bawa orang minta tolong. Walid, tolong saya begini. Kenapa? Saya ini bekerja, orang sakit hati begitu, sakit hati begini, fitnah saya begitu, fitnah saya begini. Nah, sampai-sampai pangkat saya pun tidak boleh naik begitu begini. Nah, itu kesulitan kan? Itu kepayahan kan? Nah, dilaluinya. Walaupun ada sudah pekerjaan, ya pekerjaannya ada sudah, tapi dia tetap mengalami kesulitan di dalam menjalankan pekerjaannya. Nampak tak? Nah itu. Jadi macam-macam hal. Dan kita sedar ini. Nah, sebab itu musannif bilang, kemudian dijadikannya kesusahan, ai kesulitan dalam pekerjaan itu sendiri, walaupun pekerjaan itu sudah menjadi asbab rezeki baginya, sudah menjadi sebab kepada mendapat rezeki baginya, tetapi Allah menjadikan dalam pekerjaan itu ada kesulitan. Nah, berapa ramai juga orang-orang yang buat kerja bagus tiba-tiba dibuang kerja, ya kan? Asbab rezeki ada sudah pekerjaan, tapi kemudian dia dibuang kerja. Nah, itu kan? Mungkin ada hal begitu, ada hal begini di sampingnya, kita tidak tahu. Tapi kita perlu paham begitu. Okey. Kemudian dijadikannya kesusahan pada orang itu untuk mencari rezeki dan diperintahkan. Nah, Dia jadikan kesusahan dulu. Nah, jangka kesusahan, jangka panjang, jangka masa kesusahan kita tidak tahu. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu, kerana dia penguasa kepada masa. Benar kan? Penguasa kepada masa. Nah, jadi Allah saja yang maha tahu. Nah, dalam kita menghadapi kesusahan, kesulitan itu, apalagi kita sebagai orang yang mendapat pertolongan Allah, kerana kita tidak keluar daripada majlis Allah, dan diperintahkan kepada orang itu melalui ilham supaya mengemis. Nah, nanti ada perintah itu. Dia berada dalam majlis Allah. Dia tidak keluar daripada majlis Allah. Datang pertolongan Allah kepadanya. Nah, pertolongan itu dalam bentuk
ataupun melalui ilham. Kan? Dan ilham itu menuntutnya supaya mengemis. Kita tukar perkataan mengemis tadi dengan meminta. Menuntutnya supaya meminta. Nah, itu yang Walid bilang terjadi kepada Walid. Jadi duduk dalam keadaan meminta-minta saja. Mau pergi ke sana, mau minta motor daripada abang ipar. Sekali mungkin abang ipar kasih. 2 kali mungkin kasih. 3 kali dia fikir, kau tidak tahu beli sendiri kah? Cuma Walid lalui. Tahu tak? Nah, Walid cerita dengan kemurah. Mau pakai kereta, mau guna kereta pun sama saja. Minta saja dengan saudara-saudara. Kali mungkin okey, 2 kali mungkin okey, 3 kali. Aku pun susah bawa cari duit beli kereta. Kau tidak boleh beli sendiri kah? Nah, sebab itu kamu orang jangan heran. Sekarang Walid mau apa, ada saja. Aku mau kereta, 6 biji kereta ada di depan kita. Satu pun tidak boleh jalan. Nah, janji aku ada kereta. Kan? Mau jalan, aku cucuk jumper saja. Percek jalan. Tidak mau aku tinggal. Dan aku tidak menjadi hamba kereta. Anjul? Pulang saja, basuh, lap kereta saja. Bodi kereta itu. Mana ada kereta? Aku tanya mamamu, berapa kali aku basuh kereta? Ekal yang basuh kereta aku. Dia bilang, mama, mau cari kerja lah. Ikan. Mau cari kerja, mau cari duit nih. Mama mau bilang, ada kerja apa? Basuh kereta. Dia pun basuh kereta. Walid sendiri, berapa tahun ku pakai kereta, sekali pun ku tidak pernah basuh kereta. Dengan, mau cerita. Baguskah perangai itu? Tidak bagus, Pak. Kan? Yang terbagus adalah basuhlah kereta kau supaya dia tidak karat dengan mangkilkan. Nanti orang tengok berajin begitu begini. Walid tidak rajin begitu. Nah, itu Walid contohkan saja. Banyak hal. Dan Walid melalui kesusahan itu di antara 95 sampai 97. Nah, kepayahan-kepayahan. Pekerjaannya ada, mungkin tinggal saja pekerjaan itu. Tapi kesulitan-kesulitan untuk hidup itu Walid lalui. Walid ingat-ingat Walid dalam 2 tahun begitu, Pak. Cukup parah. Ada rumah sebiji Walid beli, rumah di Taman Cempaka itu. Kemudian bank isytihar mau lelong, dan rumah pun tidak mampu bayar. Pada masa itu. Padahal bayar rumah ketika itu berapa ratus saja? 300 kah? 280 kah 300 kah? 1 bulan. Rumah teres. Kos rendah. 300 pun tidak mampu. Begitu Allah Subhanahu wa taala memberikan kesulitan kepada Walid. Cuma satu, ilmu yang kita pelajari itu menjadi penyuluh. Ilmu apa ini? Walid belajar macam kamu orang belajar sekarang. Ini menjadi penyuluh. Sentiasa memberi sedar saja, kau jangan. Kadang-kadang datang pikiran sudah, aku mau minta dari orang ini, mau minta dari orang itu, mau buat begini, mau buat begitu. Bertahan saja. Atau aku lambung ke Kuala Lumpur, nak kerja sana semula, nak datang buat pikiran-pikiran begitu. Kan susah buat telefon datin itu saja. Mau datang semula, dia mesti syok buat datin itu. Pernah Walid disuap makan. Kau fikir apa? Ini. Walid bukan suami dia, tapi dia mau suap Walid makan. Kau fikir apa? Ada tujuan lain kan? Itu yang kau perlu fikir. Jadi, Masya Allah. Kan? Walid terselamat daripada meminta-minta. Kenapa? Datang ilham. Pada waktu itu Walid tidak lama sudah tidak mengajar kan? Kamu orang senang tak fikir? Lama sudah kau tidak mengajar, orang pun tidak tahu siapa kau dan sebagainya. Kau mau mengajar, orang mau dengar kah? Faham tak? Faham Mangkil? Walid lama sudah tidak mengajar. Lepas itu mau mengajar. Siapa yang mau panggil mengajar? Mengajar pun orang panggil. Orang pun tidak kenal kau siapa. Kau pun macam hantu saja. Siapa yang mau panggil? Tapi datang ilham. Dan terkait dengan Walid cerita tadi, ada satu hamba Allah datang tunjuk Walid ijazah dan sebagainya. Terkait dengan hal itu.
Datang berfikir, ya Allah, aku ini berdosa sudah. Meninggalkan majlis Allah Subhanahu wa taala. Itu istilah kita ya. Meninggalkan majlis Allah Subhanahu wa taala. Padahal tidak ada kebaikan melainkan dengan Allah, melainkan dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, baru Walid doa, ya Allah. Kan? Kalau begitu, mohon padamu ya Allah, adalah manusia-manusia yang menjemputku untuk mengajar. Karena aku mau menyampaikan ilmu. Nah, betul niat semua segalanya. Nah, tiba-tiba dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kuliah pertama, bukan kuliah apa, ceramah pertama Walid. Nah, di Taman Bandar Baru, Surau Al-Ihsan. Orang minta Walid ceramah kali pertama itu. Pulang di sini kali pertama. Tidak ingat tarikhnya. Tapi ceramah bermula daripada Isya sampai jam 12. 3 jam, Pak. Tung tang tung tang tung tang. Dan sampai sekarang orang itu ingat. Kalau jumpa dia orang, oh, kami ingat lagi Ustaz ceramah sampai 4 jam. Kami pun tak bangun bersyok dengan ceramah. Sampai sekarang. Nah, di situ mula. Kemudian berkembang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah bangkit? Itu cara Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya. Okey. Perintah demikian. Nah, sekarang kita boleh cakap tentang perintah ilham. Okey? Perintah ilham kita bilang tadi ya. Atau kita sebut komunikasi ilham. Nah, pernah kita bincang tentang hal ini. Kita sebut komunikasi ilham. Okey? Perintah demikian. Perintah ai komunikasi ilham. Jadi kamu orang tabit nanti terpinga-pinga. Perintah demikian, ai komunikasi ilham ini ialah sebenarnya perintah rahsia. Perintah rahsia. Kenapa perintah rahsia? Nah, itu pertanyaannya. Kenapa perintah rahsia? Karena ilham itu sendiri terkait dengan rohaniyah yang bersih. Nah, perintah yang datang melalui rohaniyah yang bersih adalah benar. Jelaskah boleh sebut ni? Perintah atau komunikasi apapun yang datang daripada rohaniyah yang bersih adalah benar. Kenapa? Kerana rohaniyah yang bersih tidak akan mengajak membawa kita kepada percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Sebab itu, rohaniyah yang bersih sentiasa mengajak kita untuk berzikir, sentiasa mengajak kita untuk baca Quran, ataupun yang kita sebutkan konsep zikir ya. Kemarin kita sebut konsep zikir ya. Hilang sudah. Nah, rohaniyah yang bersih sentiasa mengajak kita kepada perkara sebegitu. Kalau ada yang mendorong kita kepada percanggahan, nah itu bukan rohaniyah yang bersih, itu nafsu kita yang kotor. Jelaskah? Nah, maksudnya jika kau terdorong kepada hal-hal yang diredai oleh Allah, dan di sana mungkin ada, sama ada sedar ataupun tidak sedar, datang melalui ilham kita, nah itu tanda rohaniyah kita bersih. Faham tak? Nah, kalau datang mangkil, kau lihat bahawa perempuan itu punggungnya besar bahawa, kau lihat bahawa, nah itu bukan komunikasi rohaniyah yang bersih, itu komunikasi nafsu kita yang kotor. Nah, itu bezanya. Faham tak? Nah, mangkil naik motor pergi ke pekan, mau beli bombolon Joni. Nah, memang sedap bah. Tapi yang kau beli bombolon Joni itu, kau bukan mau beli bombolon Joni saja. Kau mau beli itu. Tapi dalam masa yang sama kau tengok yang menjualnya. Nah, kau geram saja tengok. Kan? Nah, itu bukan komunikasi ilham. Itu komunikasi nafsu kita yang kotor. Nah, itu perbezaan. Kan? Dan ahli ilmu akan sedar perkara ini. Ahli ilmu, orang-orang yang menguasai ilmu, dia akan sedar ini. Nah, begitu. Jelaskah? Nah, sebab itu Walid bilang kamu orang fahami, kuasai. Nah, nanti ini akan menjadi penyuluh, lampu kepada kita. Ketika kita berada dalam keadaan sesatkah? Ketika kita berada di dalam samar-samarkah? Gitu kan? Antara hak dan batil. Nah, ilmu ini akan menjadi lampu. Nah, begitu. Fahamkah? Apa? Kamu ketawa Walid apa? Kamu orang ketawa pada Walid apa? Mama dia orang ketawa dengan Walid, kenapa?
Bomboloni. Apa? Bomboloni. Ha? Bomboloni. Aku tidak tahu, Pak. Kamu orang jangan ketawa. Ha? Berhenti Pak ketawa tu, aduh. Okey. Jadi katanya perintah demikian ini ialah sebenarnya perintah rahsia. Bilang perintah rahsia. Kenapa? Kerana datang secara ruhaniyah, bukan secara jasmaniyah. Nah, itu rahsia. Lagi, perintah rahsia, orang lain tidak tahu komunikasi ini, melainkan diri kita sendiri saja. Nah, itu kita bilang perintah rahsia. Seperti Walid bilang kamu orang, datang komunikasi, engkau sebenarnya perlu berada begini-begini, perlu buat begini-begini, perlu belajar begini-begini. Nah, itu rahsia kan? Orang lain bukan dengar, Pak. Walid seorang saja yang dengar. Sama ada kita bilang dengar dengan telinga atau apa, tetapi kita merasakan, kita mendengar suara itu. Nah, mendengar tidak semestinya dengan telinga kan? Nah, sama saja kita bilang melihat. Tidak semestinya dengan mata, melihat dengan akal, melihat dengan hati. Nah, mendengar pun begitu, tidak semestinya dengan telinga. Mendengar dengan akal, mendengar dengan hati. Nah, bilangnya. Faham tak? Okey. Yang diketahui katanya, perintah demikian ini ialah sebenarnya perintah rahsia yang diketahui. Apa maksud yang diketahui? Yang kau ada ilmu tentangnya. Nah, itu. Perintah rahsia yang diketahui, engkau mempunyai ilmu tentangnya. Kita mempunyai ilmu tentangnya. Nah, berarti kita tahu bahawa itu adalah komunikasi rohaniah. Nah, begitu. Nah, itu pertanyaan Waji tadi itu. Kan? Nah, itu kita tahu. Nah, kenapa kita tahu? Dia bilang tu yang diketahui, yang memang kita tahu. Tahu melalui apa? Melalui ilmu. Yang kita telah melaluinya, kita telah berbincang tentangnya, gitu kan? Kita telah mendapat pengetahuan tentangnya. Nah, berarti kita relate saja, oh ini adalah ilmu. Nah, ilmu itu nanti menunjukkan kepada kita bahawa ini adalah komunikasi rohaniah. Begitu. Nampak kan? Mama pun pernah mengalaminya, Pak. Dia tidak tanya Walid, bini sudah ada berapa orang mau menikah dengan dia. Yang dia tahu, dia seperti mendengar suara supaya menerimalah lamaran jejaka Melayu terakhir ini. Nah, waktu itu jejaka, bos. Sekarang ayah-ayah sudah. Tanya mama-mamu. Pernahkah dia tanya berapa bini? Dia pun tidak tanya. Walid tu bila sudah tidak tanya, aku mau kasih tahu buat apa? Itu kan? Bodoh aku. Dia tidak tanya, aku mau kasih tahu dia. Jadi aku tidak kasih tahu, menikah saja. Alhamdulillah, selesai. Selesai bawa pulang. Nah, nanti kau jangan terkejut ya. Kenapa? Bawa kau ada 2 kakak lagi di sana. Itu saja. Bagaimana kan? Begitukah ceritanya, Mak? Macam mana ceritanya? Tengok apa? Tengok bil. Oh, tengok bil. Pandailah, Pak. Dia tengok bil saja. Jangan kita ini kan bil ke apa itu cerita lain. Ceritanya mamamu sendiri telah mengalami komunikasi ilham itu supaya menerima seorang jejaka yang namanya Amir Hamdan bin Osman. Begitu kan? Nah, hasil daripada sana kami dikurniakan 3 orang cahaya mata, Bang. Pertama Farah Izzati, besar berdabak sudah sekarang. Nomor 2 Farhan Alia, yang masih lagi susah, mau belajar pun susah, gangguan itu, gangguan ini dia. Dan yang ketiganya tu, Amerikal baby terakhir pada dia. Pun besar berdabak juga. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sekarang Amerika mengaji pondok pula, Masya Allah. Alhamdulillah. Okey? Jadi itu, perintah demikian ini ialah sebenarnya perintah rahsia yang diketahui.
Nah, kenapa diketahui? Walid ulang ayatnya, kerana kita mempelajarinya. Nah, sebab itu penting kita belajar tentang diri kita ini. Faham tak? Bukan saja terkait dengan hal yang sedang kita bincangkan, ujian dan sebagainya. Bahkan banyak perkara terkait dengan diri kita, dan diri inilah yang akan melalui kehidupan. Sebab itu ilmu diri itu lebih luas. Nah, Walid ajar sudah kamu orang itu hari. Dalam dasar ya. Dalam pembahagian ilmu tentang Allah cuma 15% saja. Ilmu tentang agama ada berapa peratus kita bahagi? Kurang lebih 35% gitu kan. Nah, ilmu tentang diri kita ada 50%. Ini pembahagian kita. Ada yang lain mengatakan 60% adalah ilmu tentang diri. 25% saja ilmu tentang agama, dan 15% adalah ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan ilmu tentang Allah itu sikit saja. Ilmu tentang agama lebih sikit kerana terkait dengan amalan-amalan. Nah, adapun ilmu tentang diri kita yang menjadi pembawa itu tadi lebih luas dan lebih besar. Faham tak? Nah, itu. Nah, sebab itu kamu orang perhati, Walid bukan tekankan kamu orang yang lain-lain. Tekankan ilmu tentang diri dulu. Khatam sudah kita satu kitab, Risalah Mustarsyidin. Nah, itu kitab daras. Kan? Kitab daras. Kita bahagikan kepada berapa? 3. Kita bahagikan kepada 3 tahap kan? Dasar, daras. Nah, 2 kitab daras tentang diri sudah habis. Sudah habis. 1 sudah selesai. Nah, sekarang sedang berjalan. Sekurang-kurangnya kita menguasai 2 kitab daras ilmu diri kita, dengan jelas kan? Nah, begitu. Terus dan disedari oleh orang yang berkenaan itu saja. Jadi ayatnya tadi, perintah demikian ini ialah sebenarnya perintah rahasia yang diketahui, berarti dia tahu kerana dia melalui pengajian dan sebagainya. Dan disedari. Nah, tahu itu satu hal, sedar itu satu hal kan? 2 perkara yang berbeza. Nah, Walid tahu bah. Walid tahu, Walid ini tersalah sudah. Pergi Kuala Lumpur kerja dengan begitu begini, dapat duit banyak begitu begini, lalai sembahyang, lalai itu, lalai ini. Macam-macam kelalaian yang berlaku, misalnya kan. Nah, tahu bah aku lalai sudah, tapi sedarnya belum. Sedarnya ketika mana? Sedarnya ketika datang seorang hamba Allah yang menjaga amanah bertahun-tahun, ijazah ammah Walid itu. Nah, ketika datang dia, sedar bah Walid. Dan gabungan sedar dengan tahu itu tadilah komunikasi ilham itu datang. Faham tak? Kerana komunikasi ilham itu kebiasaannya menurut ulama ialah bagaimana kau perlu lakukan. Apa yang patut kau lakukan. Nah, komunikasi ilham biasanya dalam bentuk begitu. Jelas kah? Nah, Walid kasih tahu kamu orang apa yang terjadi pada Walid, pelajaran kepada kamu orang. Nah, Walid sebut lagi sekali, komunikasi ilham lazim berlaku kepada kita dengan bagaimana kau perlu lakukan atau apa kau perlu lakukan. Nah, ada bentuknya begitu. Faham tak? Nah, nanti sila Jamal buat perangai macam itu, macam ini, macam itu, macam ini. Nah, kau sabar saja, berdoa pada Allah, kau hubungkan diri kau dengan Allah, nanti datang komunikasi ilham. Nah, komunikasi ilham itu akan memberitahumu apa yang perlu kau lakukan. Faham tak? Nah, begitu. Ya, Bang Khair. Ada yang mengikut tidak berlaku bah. Dalam komunikasi kasih ilham dia tidak akan datang perintah kita bilang ya, ataupun komunikasi kau perlu ikut orang itu, kau perlu ikut orang ini, tidak ada. Para ulama tidak sepakat tentang itu. Para ulama sepakat tentang apa yang kau perlu lakukan. Jadi kalaupun ada kau perlu berjumpa dengan seseorang, belajar dari dia, nah itu yang kau perlu lakukan. Faham tak? Nah, itu. Jelas?
Okey, dan disedari oleh orang yang berkenaan itu sahaja, dan disedari, sedar ya, sedar. Oleh orang yang berkenaan, nah orang yang berkenaan yang terlibat itu sahaja. Nah orang yang tidak terlibat dia tidak tahu, sebab itu dalam banyak keadaan orang yang terlibat dia tahu. Dan ini menjadi apa ya, menjadi ada bahasa apa ya, ada simpulan bahasa menyebut apa ya, berat mata memandang, berat lagi bahu memikul, itu kan. Jadi berarti orang yang melaluinya dengan pengetahuan dan sedar diri, nah dia akan faham itu. Berbanding dengan orang yang tidak ada pengetahuan, nah mungkin tidak ada sedar diri, nah dia tidak akan tahu. Nah itu terkait dengan rahsia kita sebutkan tadi. Faham tak? Jadi jangan kita nanti pikir keadaan kita itu adalah keadaan kebanyakan orang. Tidak. Keadaan kebanyakan orang mungkin akan jadi keadaan kita, tetapi keadaan kita tidak seperti keadaan kebanyakan orang. Kenapa? Karena kebanyakan orang banyak itu tidak tahu dan tidak sedar, berbanding keadaan kita yang tahu dan sedar berbeza. Faham tak? Nah begitulah hal-hal lain. Nah kalau kita ini tahu bahwa hal itu adalah salah, sedar bahwa perkara itu adalah salah, nah kita nantinya tahu mau patah balik kan. Faham tak? Nah berbanding orang yang tidak tahu bahwa hal itu salah, tidak sedar bahwa dia sedang berada dalam kesalahan, melakukan kesalahan, nah dia mau patah balik pun belum tentu kan. Nah itu keadaannya berbeza. Jelas? Nah adalah lebih baik kita tahu dan sedar. Otomatik kita berada di bawah pengaruh ilmu, dan ilmu itu adalah majlis Allah. Jelaskah? Allah jadikan kerja mengemis itu sebagai ibadat baginya. Okey, ini salah satu bentuk ya. Allah ilhamkan dia supaya meminta-minta. Allah jadikan kerja mengemis, meminta-minta itu sebagai ibadat baginya. Jadi apabila Allah mendatangkan ilham itu kepadanya dengan ilmu dan sedar dirinya, nah Allah jadikan kerja mengemis, meminta. Perkataan mengemis ekstrim bagi Walid ya. Jadi adalah wajar Walid pakai perkataan meminta. Allah jadikan kerja meminta itu sebagai ibadat baginya. Nah apabila datang ilham gitu, nah musannif kita menjelaskan bahawa Allah jadikan secara ilham itu tadi, Allah jadikan kerja meminta itu sebagai ibadat baginya. Nah ketika itu ilham yang datang kepadanya supaya meminta akan menjadi ibadat kepadanya. Nah apakah hal ini bertentangan? Tidak Pak. Pertama dalil Al-Quran surah At-Taubah, kalau tidak silap Walid ya, cari surah At-Taubah ayat 30. Khuz min amwalihim sadaqatun tutahhiru, ayat yang bunyi begitu. Ambillah daripada mereka, khuz min amwalihim, ambillah daripada harta-harta mereka itu sadaqatun, sedekah untuk membersihkan. Ada dalilnya itu. Panjang ayatnya, Walid tidak ingat Pak. Tolong cari sekejap siapa yang ada di internet. Surat Taubah ayat berapa? Ayat 30 kah? Yang bunyinya ambillah daripada mereka harta, khuz min amwalihim sadaqatun, sebagai sedekah, kan? Bagi membersihkan itu apa yang mereka miliki. Panjang ayat. Jadi kita berhujah bahawa ada keadaan-keadaan tertentu salah, kan? Apabila pertama sekali bercanggah dengan perintah Allah Subhanahu wa taala secara jasmaniah maupun secara rohaniah. Nah, sekarang ada perintah Allah Subhanahu wa taala secara rohaniah. Kepada siapa? Kepada orang yang bersih hatinya. Orang yang tahu dan orang yang sedar diri, bilang begitu kan. Maka perintah Allah Subhanahu wa taala itu menjadi ibadah. Dalilnya, nah kita baca tadi, boleh sebut tadi, dapat surahnya.
Makna dia ambillah daripada harta mereka sedekah untuk membersihkan. Itu. Lain tak elok ah. Tapi surah At-Taubah confirm. Tak keluar. Ada aplikasi yang tulis terjemahan dia keluar. Taubah? Taubah 103. At-Taubah 103. Boleh baca Quran nak ni? Boleh baca Quran nak? Aku lemai bulan apa kan? Kalau tak ada, kalau boleh baca ayat tu, bagi kuat. Baca Taranum apa? Hafaz. Kuat-kuat sikit tak dengar ni. Surah Taubah ayat 103. Tulis surah Taubah ayat 103. Nak baca maknanya. Firdaus baca maknanya. Sekuat-kuat hati seorang lelaki baca. Ambillah yakni sebahagian dari harta mereka menjadi sedekah yakni zakat, supaya dengannya engkau membersihkan mereka yakni dari dosa dan mensucikan mereka yakni dari akhlak yang buruk. Dan doakanlah untuk mereka kerana sesungguhnya doa itu menjadi ketenteraman bagi mereka. Dan ingatlah Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Itu maknanya, nanti cari ya, baca masing-masing ya. Jadi perkataan khuz yang diperbincangkan oleh para ulama tafsir adalah perkataan khuz. Khuz min amwalihim, ambillah daripada harta mereka. Khuz fi'al amar, ayat command, ayat perintah. Kan? Nah, berarti ada ayat perintah supaya kita mengambil, meminta. Mengambil, meminta di situ kan? Nah, meminta daripada orang-orang yang berharta akan harta mereka sebagai sedekah. Nah, bilangnya di situ. Kan? Sebagai sedekah. Nanti kalau kita convert kepada makna lain, infak. Atau lebih syar'inya, zakat. Nah, begitu. Untuk membersihkan harta mereka. Panjang lagi ayatnya. Faham kah? Nah, di sana ada sifat meminta. Jelas sudah? Nah, berarti boleh. Jelas kan? Nah, cuma ada perbezaan di sana meminta tanpa melalui apa kita sebutkan tadi, ilham rohaniyah, ilham komunikasi rohaniyah yang berpunca daripada ilmu dan sedar diri. Nanti berbeza dengan meminta juga yang tidak melalui ilham rohaniyah atau komunikasi rohaniyah yang berdasarkan kepada ilmu dan sedar diri. Nah, dia ada beza di situ. Faham tak? Faham tak Makil? Okey. Macam ini Makil. Apabila kita meminta terkait dengan pelajaran kita ya, dengan ilham rohani yang kita sebutkan tadi, komunikasi rohani kita sebutkan tadi, dasar kita adalah ilmu pengetahuan, kita ada ilmu dan kita sedar diri. Akan berbeza dengan orang yang meminta tanpa ilham rohani, tanpa komunikasi rohani, okey, dan tanpa ilmu dan sedar diri. Akan berbeza. Nah, berbeza di mana? Okey, dengar ya. Ada orang yang kutip derma, kemudian dia bawa lari derma itu. Nah, itu perbezaan mudah. Faham tak? Oleh berjumpa banyak sudah orang. Dan dilaporkan oleh banyak orang sudah.
Selain kita berjumpa sendiri, kita pun dilaporkan oleh orang-orang. Nah, bawa lari derma. Tahukah? Bawa lari derma, ya kita bercakap tentang bawa lari derma. Nah, dia apa ya, kita bilang apa? Terlibat dengan sekian-sekian institusi, selalunya madrasah gitu kan. Macam kita tidak apa ya, kita tidak war-warkan gitu kan. Nah, ada madrasah-madrasah yang dia war-warkan, ada resip itu, resip ini, bagai-bagai pergi cari derma kan. Nah, meminta itu boleh, kita bilang sudah tadi. Tetapi bila dia dapat itu banyak, dia bawa lari duit. Nah, berapa banyak kes. Kita bilang pemungut derma, pengutip derma, kita bilang gitu kan. Nah, berapa banyak kes pengutip derma menyelewengkan duit derma. Faham tak? Nah, kenapa jadi begitu? Pertama, dia tidak ada perintah kerohanian, dia tidak ada komunikasi kerohanian. Satu. Yang kedua, dia tidak ada ilmu, tidak ada pengetahuan. Dan yang ketiga, tidak ada sedar diri. Kombinasi tiga perkara itu yang menggambarkan kebersihan hatinya. Faham tak? Nah, akan terjadi sebaliknya. Jelaskah? Banyak begitu bangkil. Nanti kau pulang, kau membuat madrasah. Nah, kau pun panggil siapa mau. Orang pun mau okey buat kerja. Nah, yang banyak itu dia masuk dia punya poket. Yang sikit saja dia akan hantar pada kau. Kau faham tak begitu bangkil? Nah, sebab itu antara sebab Walid tidak buat seperti orang kebanyakan buat. Wah, cari derma begitu, cari derma begini. No. Kita buat sekadar yang kita ada. Cukup, memadai. Enggak? Betul kah? Wangkil nampak kah cerita Walid tu? Okey, alhamdulillah. No, jangan kita dituntut supaya amanah, gitu kan? Nah, kalau orang kasih kita, nah duit ini ku kasih supaya kau kasih kepada orang fulan. Kau kasih kau jangan bawa lari Nah, ada juga orang kasih Walid duit raya supaya kasih kamu orang. Tapi Walid tidak kasih kamu orang. Tapi tetap ada Walid tidak bawa lari kan? Kenapa Walid tidak kasih kamu orang? Ada yang mau tanya kah? Ada orang kasih Walid duit raya supaya kasih kamu orang? Ada saja. Nah, Walid tidak kasih kamu orang. Sebab orang yang kasih itu penuh kejujuran, penuh keikhlasan. Kalau kasih kamu orang, pada masa itu kamu orang beli top up saja. Buat apa? Dia bilang, Walid, kasih budak-budak, mana tahu dia orang mau beli alat tulis kah, mau belajar kah. Nah, itu sebutannya. Nah, kalau kamu orang mau beli alat tulis, Walid mau ambil duit yang orang kasih itu karena mau beli alat tulis, nah aku kasih. Faham kah? Berapa alat tulis kau mau beli? RM3, nah aku kasih RM3. Aku tidak mau kau menyeleweng duit itu. Kenapa? Karena orang-orang yang memberikan duit kepada kamu orang itu bilang begitu, jelas-jelas dia cakap pada Walid, untuk kamu orang beli alat tulis kah, alat belajar kah. No. Jadi Walid sebagai pemegang amanahnya perlu jaga walaupun RM20. Seorang RM20 dia kasih. Banyak kan RM20, Jul? Kalau kamu orang bilang tidak banyak, aku tidak tahu lagi kamu orang ini orang apa. Walid dulu kalau dapat RM20, Masya Allah, macam ayam sekampung, riuh sekampung. Itu zaman kami kan. Mau pergi sekolah pun 20 sen cukup besar sudah. Nah, sekarang kamu RM20 top up saja. Top up malam nyonye belakang itu habis RM20. Nah, jadi Walid takut kamu orang menggunakan dengan cara yang apa ya, yang menyalahi dia, orang yang mendermakan. Duit itu ada pada Walid. Okey. Nah, Walid pun tersebut sudah malam ini. Besok mesti ada orang mau beli pen lah, mau beli itulah, mau beli inilah. Jadi kalau mau beli pen, kau datangkan pen yang rusak itu. Nanti kau patahkan pen Anjung. Nah, pen Anjung patah sudah Walid. Nah, aku kasih satu pen saja yang patah tu. Okey.
Jadi faham sudah ya isu yang sedang kita bincangkan. Nah, Allah jadikan kerja mengemis air meminta itu sebagai ibadah baginya. Nah, hal ini sepakat para ulama ya. Sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah bahawa meminta itu adalah bagian daripada ibadah infak. Nah, kau tidak mampu memberi, nah kau boleh meminta. Faham tak? Faham ya? Nah, Walid tidak mampu memberi apa untuk orang yang memerlukan. Tapi Walid boleh minta, weh, aku ada sahabat ni, akil ni, ada pelajar aku ni, akil ni, makan pun tidak ada sudah. Papa ke dana sudah dia, baju pun koyak-koyak saja. Jadi kalau kau ada, boleh bah, kasih aku sikit, aku mau kasih dia. Nah, boleh bah. Faham tak? Nah, meminta begitu. Jelaskah? Nah, meminta begitu adalah ibadah. Bagian daripada ibadah. Kan? Ni aku mau minta derma kamu orang sikit ni. Kenapa? Ni si Faz ni. Aduh, dia susah sudah. Dia tidak boleh makan nasi-nasi, sayur-sayur, daging-daging, ayam-ayam ni. Dia mau makan steak saja misalnya. Ya kan? Nah, jika perlu aku minta bah. Faz. Faham ke? Nah, okey. Jadi dalam arti kata yang mudah adalah kita meminta untuk keperluan orang lain. Nah, itu adalah ibadah. Dan bolehkah kita minta untuk keperluan kita? Nah, para ulama berbeza pendapat. Majoritinya mengatakan bahawa kita meminta orang lain, kemudian untuk orang lain, dan kita berkongsi dengan orang lain itu sah. Itu menurut pendapat ulama. Jadi walau bagaimanapun kita berhati-hati, gitu kan? Jangan kerana kepentingan diri kita. Gitu. Okey. Dan katanya, dan berdosa jika ia tidak melakukannya. Nah, pandangan kerohanian, jika dia tidak melakukannya, dia berdosa. Nah, terkait 3 hal yang kita sebutkan tadi, ilham, 1, ada ilmu dia, sedar diri dia. Nah, sekiranya dia tidak melakukan, menjadi dosa kepadanya. Ini pandangan kerohanian ya. Jangan kita pandang sisi jasmania, sisi fik. Jangan pandang dari sisi fik. Pandang dari sisi tasawuf. Nah, berbeza Pak. Jadi seolah-olah kalau kita tidak meminta, kita berdosa. Ya, pada sisi tasawuf, bukan pada sisi fik. Nah, kenapa berdosa? Karena pertama kita kait sudah ada ilham kerohanian di situ. Yang kedua ada pengetahuan, kita ada ilmu di situ. Dan yang ketiga kita sedar diri. Nah, ada hal itu. Berarti kita meminta, nah kita menjadi wasilah kepada orang yang memerlukan. Faham tak? Nah, itu. Berbanding orang yang tidak ada 3 syarat itu tadi. Nah, dia minta, dia akan bawa lari duit Pak. Di situ kemudaratannya. Yang mudarat itu siapa? Bukan pemintanya. Yang memudarat itu orang yang memerlukan. Itu kan? Nah, berapa banyak orang yang memerlukan tetapi tidak mendapat. Nah, itu yang terjadi. Okey. Agar dengan itu katanya, kenapa Allah Subhanahu wa taala buat begitu ya? Pemahaman dalam konteks kerohanian ya. Walid pastikan kamu orang faham perbezaan. Jadi kalau dalam konteks jasmaniah itu terkait fiqh. Bagaimana fiqh, ilmu fiqh mengatakannya begitu. Nah, terkait dengan kerohanian, nah itu ilmu tasawuf, ada kelainannya. Okey. Jadi agar dengan itu, agar ai moga-moga dengan itu, nah dengan itu muraji'nya kepada perintah meminta. Agar ai moga-moga dengan itu ai perintah meminta. Koma ya, perintah meminta. Karena itu adalah isim isyarah, berarti faktanya ada. Maka faktanya adalah meminta. Kebanggaannya, nah itu tujuannya sebenarnya. Tujuan Allah Subhanahu wa taala buat begitu, kan? Untuk apa? Agar ai moga-moga dengan itu kebanggaannya, kebanggaan ai sifat.
Kebanggaan ai sifat bangga. Bangga diri kan? Kalau dia mau sebut terus, nak bangga diri. Kebanggaannya ai sifat bangga dirinya hilang. Sifat bangga diri hilang. Dan egonya hancur lebur. Nah, jadi tujuan Allah menyuruh ataupun memerintahkan melalui ilham meminta itu tadi adalah untuk menghapuskan kebanggaan, ai sifat bangga dirinya dan egonya. Jadi manusia siapapun, apapun keadaannya, ada satu virus, ada satu jenis virus ya, bukan COVID-19, bukan. Ada satu virus yang namanya bangga diri dan ego. Nah, ini kita bilang virus. Kenapa kita bilang virus? Nah, dia akan jadi bahaya sekiranya track dalam badan kita kotor. Dia menjadi tidak berbahaya sekiranya track dalam badan kita bersih. Atau dia menjadi bahaya sekiranya akal dan hati kita kotor. Dan dia menjadi tidak berbahaya sekiranya akal dan hati kita bersih. Nah, itu saja. Faham kah? Tetapi tetap ada kepada semua manusia sifat. Asalnya adalah sifat mazmumah itu, sifat yang tidak bagus itu. Tapi ada secara tabi'inya. Nah, kalau kau boleh tundukkan dia, hapuskan dia, itu bagus. Tetapi Maha Suci Allah, sesungguhnya manusia tidak mampu untuk menghapuskannya. Sesungguhnya manusia tidak mampu untuk menghapuskannya, menghilangkannya, menghapuskannya, menghancurkannya, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Jelas itu. Nah, antaranya adalah bangga diri dan ego. Nah, dua sifat itu. Bangga diri satu, dan kedua ego. Nah, kedua-dua ini mencetuskan satu sifat besar yang dibincangkan oleh ilmu tasawuf secara meluas adalah sombong. Okey? Jadi jangan ada bangga diri. Walaupun ada secara tabiat bangga diri itu tetap ada. Tetap ada. Nah, jangan ada ego. Secara tabiat ego itu tetap ada. Dengan? Nah, jangan nantinya kau belai-belai bangga diri itu, kau belai-belai ego itu menjadikan kau sombong. Sama saja. Faham tak? Nah, justru apa yang kita perlu buat? Nah, Allah yang akan membantu kita. Allah akan tolong kita. Dalam arti kata yang boleh sebutkan tadi, kita tidak mampu untuk membuangnya, melainkan dengan pertolongan Allah. Nah, Allah akan menolong kita dengan cara yang antaranya cara yang kita sebutkan itu tadi. Nah, apabila kau terpaksa meminta, nah banggamu jatuh. Dengan? Apabila kau terpaksa meminta, nah egomu jatuh. Gitu kan, Jul? Nah, jatuh bukan berarti hilang. Cuma ketika itu dia menjadi rendah. Nah, rendah egomu, rendah bangga dirimu, nah itu yang menyelamatkan. Faham tak? Nah, nanti kamu orang pulang ke sana pun jangan kau bangga-bangga, jangan kau ego-ego, Pak. Aku belajar pondok, kau tahu apa? Jangan, Pak. Kan? Nah, nanti manusia jauh darimu, macam mana kau mau mengajar manusia, mengajar orang? Aku belajar pondok, jadi aku ada sedikit pengetahuan, Pak. Jadi kalau kamu orang mau belajar, datang. Boleh kita bincang sama-sama. Aku pun masih belajar. Nah, itu ayat-ayat yang menghilangkan bangga diri dan menghilangkan ego. Itu kan? Nah, itu ayat yang terbaik. Siapapun yang mendengar ayat itu, sejuk saja hati dia mau belajar dengan kita. Itu kan wakil kan? Nah, kau datang belajar denganku, Pak. Aku ini akil. Kan? Belajar di pondok di Kedah.
Jadi itu bangga kan, bangga diri campur dengan ego kan. Nah, terjadi bersombong di sana. Sombong berlaku secara jasmania. Kan? Sombong itu satu sifat. Nah, dia berlaku secara jasmania. Di mana? Nah, begini Pak Bangkil. Kan? Siapa yang pandai di kampung kau nama kampung apa kampung kau Bangkil? Ulus Pitang. Jadi di kampung Ulus Pitang ni siapa yang pandai? Aku ni. Jadi salah. Paham tak? Begitu. Jadi Allah memberikan pertolongan antara lain terkait dengan suruhan meminta itu tadi adalah untuk menundukkan, menghapuskan, menghancurkan bangga diri, sifat bangga diri dan ego itu tadi. Dan secara ilmiahnya boleh sebut terus, bangga diri dengan ego mencetuskan sombong. Nah, boleh saja kita sebut Allah mau menghapuskan sifat sombong dalam diri kita. Karena sombong tidak layak bagi kita. Yang patut sombong itu Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Dia maha segala-galanya dan milik dia segala-galanya. Tapi maha suci Allah dalam keadaan miliknya segala-galanya, dia tetap tidak sombong. Allah tidak sombong. Allah maha pengasih lagi maha penyayang. Jelaskah? Nah, kita mau sombong-sombong buat apa? Jangan. Jangan sombong, mah. Okey. Mana sudah? Ini ialah, nah bilang mursyid kita, ini ialah latihan kerohanian. Nah, maksudnya yang kita sebutkan tadi, apa yang Allah akan lakukan begitu begini merupakan bahagian daripada latihan kerohanian kita. Nah, dalam arti kata yang lain, bukan kita yang melatih kita, Allah melatih kita. Nah, itu yang kita latih sendiri, yang perlu kita latih diri kita sendiri, tidak lebih daripada memasukkan sifat-sifat yang baik, begitu kan, khususnya 9 sifat dalam rohaniah kita. Kita perlu masukkan taubat, kita perlu masukkan syukur, sabar dan sebagainya. Nah, itu saja yang kita sendiri. Faham tak? Nah, adapun yang lain, Allah Subhanahu wa taala akan melatih kita, ya, secara sedar maupun tidak sedar. Allah akan melatih kita, dan tujuannya adalah untuk meningkatkan rohaniah kita. Jadi rentetan itu jelas sudah. Kita berada di dalam majlis Allah. Nah, kita mendapat pertolongan Allah. Kita selamat daripada kesulitan-kesulitan yang kita lalui. Sulit tetap sulit. Karena itu adalah ujian siapapun. Yang penting kita selamat. Nah, kita selamat dan Allah SWT akan meningkatkan rohaniah kita. Dan keseluruhan dari awal sampai kepada Allah mengangkat itu adalah proses. Proses itu adalah latihan kerohanian. Jadi isunya Allah melatih kita. Jelas kan? Nah, sampai sudah kita ke posisi perbahasan Allah melatih rohaniah kita. Betul kan? Okey. Mengemis ai meminta, cara itu ialah suruhan Allah. Mengemis dan meminta, cara itu, cara bagaimana? Cara yang kita sebutkan tadi. Ilham, komunikasi ilham, 3 kan? Komunikasi ilham, kita ada ilmu dan kita sedar diri. Nah, itu. Jadi katanya mengemis cara itu ialah suruhan Allah. Nah, Allah suruh. Itu kita baca tadi. Surah At-Taubah ayat 103. Nah, itu. Dan bukan secara syirik. Nah, bukan meminta secara syirik. Nah, ada meminta secara syirik. Nah, lawan daripada yang kita bilang tadi. Lawan daripada perintah melalui ilham, lawan daripada ilmu, lawan daripada sedar diri. Nah, meminta itu akan menjadikan kita syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, ini berarti
Bukan saja syirik, bah. Ya, syirik itu terbesar kan? Syirik itu meliputi semua sudah. Nah, kerana itu bawa lari duit. Dia minta daripada orang, orang kasih untuk tujuan ini, dia bawa duit lari misalnya kan. Nah, itu semua bahagian-bahagian daripada pengaruh, menyalahi pengaruh yang kita sebutkan. Nah, itu. Okey. Mengemis ay meminta cara ini ialah suruhan Allah dan bukan secara syirik. Nah, perbandingannya kita sebut sudah tadi ya. Kemudian katanya, Allah lepaskan orang itu dari keadaan tersebut. Nah, perlahan-lahan Allah lepaskan orang itu dari keadaan tersebut. Keadaan apa? Keadaan meminta itu tadi. Nah, Allah lepaskan dia. Nah, cara mana Allah lepaskan dia? Nah, Allah memudahkan kesusahan, kesulitan yang dia lalui. Dan memerintahnya supaya meminjam. Dan mungkin Allah melepaskan daripada kesusahan itu dalam bentuk yang masih lagi latihan kerohanian. Bagaimana? Nah, supaya meminjam. Dan ini tidak boleh dibantah lagi. Nah, sama saja seperti meminta tadi. Nah, sama saja meminjam. Nah, ini tidak boleh dibantahkan lagi. Kenapa? Karena itu adalah arahan kerohanian. Katanya sebagaimana ia mengemis dulu juga, sama seperti macam mana dia meminta-minta dulu, sama saja. Jadi itu meminta, nah ini meminjam. Jadi kalau ditanya, kenapa Allah Subhanahu wa taala berbuat begitu? Nah, jawapannya sama saja. Allah mau menundukkan bangga dirinya, mau menundukkan egonya. Barangkali, kata Syekh kami, kerana masih ada bangga diri dan masih ada egonya, maka Allah memerintahkan dia supaya meminjam. Komunikasi ilham yang akan berlaku kepadanya, nah, kau masih sulit, masih susah, nah kau pinjam. Seolah-olahnya begitu. Nah, ketika dia meminjam, Allah akan mengujinya supaya ego dan bangga dirinya itu rendah. Ketika dia mau pinjam, orang tidak kasih dia. Nah, itu. Faham tak? Itu yang akan terjadi. Nah, kita pergi mau pinjam, nah orang bilang begitu begini. Terasa sudah kita kan? Nah, macam Walid bilang kamu orang tadi, mau pinjam motor saja daripada abang ipar saja. Itu pun urusan, ada urusan, tidak ada urusan kita pun tidak pinjam. Mau pinjam motor saja. Sebab kita tidak ada apa. Walid pulang sini tinggal semua, kereta-kereta semua tinggal. Tidak mau ambil harta yang telah menyelewengkanku daripada majlis Allah. Pulang saja. Jadi jalan kaki. Nah, ketika jalan kaki itu mau pinjam, ada urusan yang ku mau selesaikan, pinjam motor. Nah, kali pertama okey, kali kedua okey, kali ketiga dia pun lain macam sudah, bila cakap macam-macam sudah. Nah, ketika dia bercakap menunjukkan dia tidak senang memberi kita pinjam, nah di situ ada bangga diri kita akan jatuh, betul kan? Sombong kita, ego kita pun akan jatuh. Faham tak? Nah, semakin mulia kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata yang lain, semakin sedar diri kita. Itu yang sebenar, ya kan? Semakin sedar bahawa makhluk yang namanya manusia ini, adik-beradikmu sekalipun, kau susah, belum tentu dia akan tolong. Nah, sedar diri kita. Kan? Yang maha menolong itu ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sedar diri kita ketika itu. Faham, Jul? Dia tolong kau sebab kau masih ada. Dia tahu kau ada duit sekian-sekian banyak, kau kaya, kau begitu, kau begini, nah dia pun mau tolong saja. Dia tolong kau pinjam motor, kemudian beberapa bulan kemudian, nah dia pinjam duit kau, Pak. Walid kena sudah. Adik-beradikku, Pak. Adik-beradik ipar, adik-beradikku sendiri perempuan semuanya. Nah, tidak berani, Pak, pinjam duit daripada aku. Aku sendiri yang kasih dia orang tu. Adik-beradik ipar, Pak, pinjam duit saja. Nah, aku pakai motor dia 3 kali, dia pinjam daripada aku 500. Sampai sekarang tidak bayar. Aku ampunkan dia, aku halalkan kepada dia, meninggal sudah, Pak. Ya. Faham tak? Dan banyak lagi, Pak. Mau cerita banyak. Cukuplah memadai untuk kamu orang faham saja.
Nah, kemudian katanya Allah lepaskan orang itu dari keadaan tersebut. Nah, dia lepaskan daripada keadaan meminta-minta, ditukarkan pula apa? Dan memerintahnya supaya meminjam. Nah, itu lebih apa yang kita bilang ya, lebih bagus daripada pandangan kita ya, lebih bagus daripada meminta itu tadi. Nah, meminjam. Dan ini tidak boleh dibantah, dan orang itu tidak boleh bantah kerana perintah rohaniah. Sebagaimana ia mengemis dahulu juga. Keadaannya seperti mana ketika ia mengemis dulu. Cuma boleh sebut ya, sifatnya sama saja. Allah mau menundukkan atau menghancurkan atau mau memusnahkan bangga diri dan ego diri kita. Okey? Nah, setakat malam ini kita berhenti di situ, nanti kita sambung. Mana kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Kita belajar ilmu tentang diri ya. Sila masih. Macam mana? Dia tidak tentu. Dia depends kepada individu itu bagaimana hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti dia melalui keadaan itu hubungan dia lagi bagus, lagi bagus, lagi bagus. Nah, hal itu akan berlaku terbebas mudah. Dia kalau tidak berdasarkan kepada dua hal, ilmu dan sedar diri, maka komunikasi ilham itu tak dipakai. Itu yang lazim terjadi. Yang lazimnya dia tak tahu pun yang bahawa itu adalah komunikasi ilham, dia tak tahu pun. Sebab yang memperjelaskan kepada kita tentang itu adalah komunikasi ilham ataupun perintah rohaniah kita sebut dalam bahasa kitab tadi itu adalah ilmu pengetahuan kita tentang diri kita tu, dan ilmu pengetahuan juga tentang boleh tidak boleh, hak dan batil antara dengan Allah, dengan agama dan sebagainya. Benar tu. Dan ringkasnya iman, Islam, ihsan itulah dia katakan. Satu. Dan yang kedua, mewakili ataupun hasil daripada iman, Islam, ihsan itu sedar diri. Jadi dua hal inilah yang menjadi tunggak kepada komunikasi ilham itu tadi. Dia tak boleh bantah. Dan kalau dia terjadi bantahan, dia tak buat. Bermakna kata dia gagal dari sudut memahami komunikasi rohani itu sendiri. Dia gagal. Sebab kegagalan memahami komunikasi rohani bukan Allah. Kegagalan itu adalah kita. Ini kita terkait dengan akal dan hati yang bersih, akal dan hati yang kotor. Ini lainlah kan. Bukan manusia tidak bersalah. Bersalah itu satu hal. Tapi akal dengan hati yang bersih itu satu hal. Jadi selama mana akal dan hati bersih, berarti rohaniah kita bersih. Hak bersalah ni nanti dia perlahan-perlahan jadi betul. Itu maksudnya. Tapi selama mana akal dengan hati kita tu tak bersih, hak bersalah ni dia akan tambah bersalah, tambah bersalah, tambah bersalah. Yes. Sebab kita belajar daripada hadis, dosa menyebabkan kita rasa nak buat dosa lagi. Itu ada hadis Nabi SAW. Kami mengaji kitab habis dah. Mereka ni mengaji habis dah. Tapi dia buat dosa juga. Buatkah? Tidak? Tidak, alhamdulillah. Itu. Dosa ini menyebabkan kita nak buat dosa itu. Hadis sahih tentang itu. Kan? Jadi saya rasa jelas tu Haji kan? Jelas kan? Alhamdulillah. Takut kita dalam keadaan akal dengan hati kita tak bersih, kan? Kita pun terlibat dengan dosa. Jadi Abang Haji tanya tadi, lambat ke cepat ke dia di bawah pengaruh tu ya. Dua hal ya, ilmu dengan sedar diri tu ya. Ilmu menyuluh dia, dalam masa yang sama dia sedar diri, dan sedar diri itu pun dia ada tahap-tahap yang maksimumnya sangat bagus yang kita katakan begitu. Nah, inilah yang akan memudahkan latihan kerohanian itu tadi berlaku kepada dia dan mencapai posisi-posisi yang sewajarnya. Begitu. Jadi kita gabungkan di sana maksud yang sangat jelas. Bagaimana kita nak jadi bagus, nak jadi elok, nak jadi baik di sisi Allah SWT melalui latihan kerohanian itu. Latihan kerohanian itu kenapa kita sebut? Kita sebut latihan kerohanian
Di sisi Allah, sebab Allah yang akan mengangkat kita. Kita tak akan boleh mengangkat kita sendiri. Begitu. Kita berpandangan dalam konteks yang umum lah, kan? Mungkin orang ini kaya ilmu tapi miskin benda. Mungkin orang ini kaya benda tapi miskin ilmu. Tapi selama mana keadaan itu menjurus kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tak timbul pun soal tu, kan? Tu yang kita duk takutnya, dia kaya benda, miskin ilmu. Benda yang duk ada tu membawa dia kepada sesat, membawa dia kepada menyeleweng. Tu kita takut tu. Jelas kan? Itu saja isu ilmu duk bincang tu. Kerana lazimnya apabila kita tidak ada ilmu, berarti kita tidak ada cahaya yang menunjuk jalan, menyuluh jalan, tak ada. Akhirnya apa yang kita miliki, harta benda ke apa benda, ini akan menyebabkan kita jadi sesat, menyeleweng dan selanjutnya yang lain lah kita katakan. Itu yang terjadi. Clear kan? Alhamdulillah. Ada pertanyaan lain? Kamu orang masih kedekut mau tanya ya? Pesan sudah, jangan kedekut tanya, jangan kedekut tanya. Nanti aku kedekut mau jawab. Ketika aku kedekut mau jawab, satu soalan RM2. Ketika jam Mimi, 3 soalan kau RM6. Mimi RM6, Lina RM6. 6 kali 1, 2, 3, 4, 5. 5. Berapa sudah aku dapat tu? Satu malam saja aku dapat 120 kaya babu. Okey, tiada sudah. Ini malam kita makan nasi sup. Siapa yang pulang tidak mau makan, alhamdulillah. Siapa yang mau makan, alhamdulillah. Malam ini kita makan nasi sup. Bangkil, kau mau tanya apa? Kau tukar makna mengemis itu dengan meminta. Meminta jadi ibadah kalau kurang daripada satu daripada tiga keadaan. Okey, apa yang kurang itu? Apa yang kurang itu? Bahaya, tetap bahaya. Yang tidak sedar diri itu lagi bahaya. Itu yang bawa lari duit tu. Kau faham tak? Bila contoh begini ya. Walid kasih bangkil ni duit, kau kasih kepada madrasah sekian-sekian contohnya, atau kau kasih kepada sekian-sekian orang misalnya. Faham tak? Jadi orang yang memberi itu ada tujuannya. Kau dapat duit itu, kau diam-diam masuk dalam poket kau. Kau pergi top up telefon. Begitu begini, nampak tak? Di situ Kenapa berlaku begitu? Kerana dia tidak sedar diri. Betul kan? Kenapa dia tidak sedar diri? Kerana dia tidak cukup ilmu pengetahuan bahawa perbuatannya itu salah, perbuatannya itu dosa dan sebagainya. Faham tak? Mungkin begitu. Faham? Sebab itu kau tanya tadi, dia ada 3 syarat. Kurang 1. Apa yang kurangnya? Tidak sedar diri. Lagi-lagi akan membawa dia kepada kerosakan. Meminta itu menyebabkan dia rusak. Bahasa mudahnya begitu. Faham tak? Itu yang boleh contohkan tadi. Orang yang memungut derma, orang kasih derma untuk sekian-sekian madrasah misalnya. Dia bawa lari duit derma. Kenapa dia bawa lari? Dia tidak sedar kah? Pertama dia tidak sedar bahawa dia sedang berada di dalam dosa besar. Begitu jelas kah? Iya, mesti 3 syarat itu. Faham tak? Dan 3 syarat itu meliputi semua orang, kecuali ilham saja. Itu meliputi orang-orang yang dipilih Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ya. Dia ada ilmu,
dan dia ada sedar diri tapi masih tak buat. Yang sebenarnya sedar diri itu pun tak sampai kepada tahap sedar diri. Tak cukup. Istilah kita, sederhana kita adalah tak cukup kesedaran. Itu istilah sederhana lah. Tapi para ulama kita yang membincangkan tentang itu termasuk tidak sedar diri. Maksud tidak sedar diri, dia tak tahu dia siapa, dia tak tahu Tuhan itu siapa. Kalau walaupun dia berilmu, sebab itu orang berilmu, orang berilmu ni dia orang panggil apa dalam konteks moden ni, dia ada tanda PhD, berilmu lah tu. Jangan. Tapi PhD sesat pun melambak. Kan macam-macam lah kan. Jadi konsep tu dia tak berubah. Dasar kita berilmu, dan ilmu ni membawa kepada sedar diri. Itu penting. Tapi kalau berilmu tapi ilmu tidak membawa kepada sedar diri, itu bahaya. Dan apabila perbincangan ini ada, bermakna memang ada ilmu tapi tak membawa kepada sedar diri. Okey, soalan yang sangat cantik. Saya berpandangan, kenapa dia tak sampai kepada sedar diri? Sebab dia tak belajar ilmu tasawuf. This is the point. Kalau kita dah sebut dalam konteks moden, dia tak belajar psikologi diri. Dalam arti kata lain, dia tak kenal diri. Bila dia tak kenal diri, dia meletakkan diri dia di posisi-posisi yang tidak sepatutnya. Begitu. Sebab itu kita ada seorang profesor moden, Profesor Ahmad Syauqi Ibrahim, salah seorang Azhariyin. Dia tulis satu buku, Potensi Diri. Buku itu terkait dengan dalil Al-Quran, hadis Nabi SAW. Jadi maksudnya nak bagi tahu kata ihsan dalam Islam ini antara lain adalah supaya kita kenal diri kita, kita kenal potensi diri kita, baru kita tahu nak letak nang mana. Ini letak salah dah. Ilmu bagus tapi letak diri itu tak kenal. Itu. Ini kebanyakan yang duk jadi. Boleh nampak macam dia tu kan? Tu. Kita sebut bahasa mudahnya tak belajar tasawuf. Kalau dia belajar tasawuf, jadi dia tahu macam mana nak letak kesedaran ni nak letak di mana. Apa yang menopang benda ni, apa yang mendukung benda ni, struktur itu dia tahu lah. Ini tasawuf mungkin dia tak mengaji, dia bantah pula tasawuf itu dan sebagainya. Orang yang belajar tauhid, orang yang belajar fiqh tapi tidak belajar tasawuf, orang ini hidupnya, kata para ulama, akan menghukum orang lain saja. Kan? Orang lain semua tidak betul, dia seorang saja yang betul. Itu yang akan terjadi. Sebab itu tasawuf itu penting. Kepentingannya dari sudut kita memahami diri kita. Bila kita memahami diri kita adalah pembawa yang mau balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita faham. Sama seperti kita faham kenderaan kita. Kan? Kita mau pergi ke satu tempat, kita faham kenderaan kita bagus semuanya, minyak enjin semua tukar, servis semua. Kau selamat sampai, kan? Karena diri kita adalah transportationnya. Body kita, badan kita, jasmaniah, rohaniah kita seperti transportationnya, gitu. Jika kita tidak faham, kau sangkut tengah jalan. Orang dari KK ke Tawau 1 hari sampai, kan? Berapa jam saya sampai? Kau 3 hari baru sampai. Sangkut di bengkel kereta kau. Kan? Faham tak? Itu dia punya kiasannya. Clear nak Haji? Okey. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikal salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. تقبل يا كريم. أقم الصلاة.